Tigro mo, tigro ma, tigro yi, tigro se, tigro stampa mo mai se mi, tigro la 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 la, tigro, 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 tigro la la, tigro stampa, tigro mi, mi se, molim, dobar dan, dobar dan. Je, tako je, juče sam vam dao majice. A koji ste vi razred? Čekajte, šta sam ja? Vi ste četvrto dva, četvrta tri smo napisali. A do, mislim, ja, četvrta dva, četvrta tri. A da mi vratite da... E, možemo minus, da napišemo ono četvrto tri minus, minus jedan, pa, pa bude četvrta dva. Prošla je ma... Čekajte, kada je matura? Danas. Pa mislim, jedino da padnete razred, pa... Ili da se prebacite u četvrto. Nisam, nisam zanimljiv, a?